habo bagra sebo sung bini jari si sung oh hawa tabu bo bon bos di khaima tong bokri hingkai sung kono kori sin tibra sani aba haisin bu khawo gasha sung sini bujimung ani bujimung hingka abota sung bono sini hingkai sung kama sinai sini hakir tonglak sini lama tonglak sung hanya subunyi do parwai bothajak tok thajak ni sung theibai sinai abo thaja sung khakra khai no sung tabu nor sung nor bai sung banyo tirpara mo thanang hambai maru abani baginyo oba haken sung lama manu tukla sinai bujiya no sung sosai ma tu bunai ta galai tongai rang na ta buba gara elisi chong mari ba sawi jong nor ke pur dui pono tamri yang nai abo saubik no sung renai sung para bo sung oba hake sung buri rok phano sung salai ma tonglayo chini obo kasha se lama chintai lama kari kya sung buba gara no chini na nang sinai sung bono no bodi sinai sapo de sinai hini sung salai Nana sini mungkai ini paran. oh para hengkai to sibdurga hengkai ani bung hengkai budolaki